Pamiarsa, wénten 107 diri siswa sekolah dasar saking kelas 1 kantos 3 saking makudang-kudang kabupaten kota sajebag Bali mapupul antuk ngamiletin lomba mawarnai ring Pesta Kesenian Bali kaping 48 Art Center Taman Budaya Denpasar. Mengangkat tema sentral PKB ke-48, yakni Atmo Kerti Jiwa Sida Parisuda, memuliakan jiwa paripurna. Gunggang petitis Atma Kerti Jiwa Sida Parisuda, acara inucap nénten wantah dados galah kompetisi visual, nanging pinaka jalaran nyobiang tur numbuhang nilai-nilai luhur budaya lokal saking alit. Koordinator Lomba Mawarnai PKB kaping 48, Putu Yoga maosang, saking kawéntenan 400 diri pamilet saking prawartaka, wénten 107 pamilet sané rauh antuk malomba, samian pamilet gegiras pisan. Putu Yoga ngawewehin, indik materi visual mawarnai sampun kasiagayang langsung olih prawartaka antuk ukuran kertas A3, desain gambar sampun anut adung sareng petitis PKB warsané mangkin. Kami sediakan. Jadi, anak-anak itu tinggal mewarnai saja, baik sebagaimana kreativitasnya mereka, dan hanya kami batasi untuk alat gambar itu berupa krayon, pewarnaan krayon. Dan tema dari gambar tersebut juga sudah kami sesuaikan dengan kata tema Pesta Kesenian Bali pada tahun ini. Pamilet kadadosang nglimbakang kreativitas ipun antuk teknik pewarnaan nganggén media krayon, rumasuk nadosang ngawewehin ornamen gambar latar. Indik panureksan, Putu Yoga, wénten tetiga pahan utama sané dados panureksan olih panureksa, inggih punika gagasan kreativitas, teknik mawarnai, kerapian, miwah kebersihan. Saking lomba inucap, tim panureksa pacang ngembasang nem karya terbaik. Mabinayan sareng kategori lomba tiosan, asil miwah Jayanti Wimbakara mawarnai langsung kasobiahang ring rahina punika, wusan katureksain. Indik piagam saha hadiah jinah antuk resmi pacang kamargiang ring panutupan PKB warsané mangkin. Nglintangin pamargin lomba inucap, Pemerintah Provinsi Bali ngaptiang sida setata sumaken nglestariang seni rupa saking tingkat dasar sapisanan, nelebang visi Nangun Sat Kerthi Loka Bali nuju Bali pinaka utamaning sangaskara jagat. Yana miwah Angkat Wirawan.